fi wedi bod yn trwyddo'n fywyd yn credu y neb yn deall. Neb yn deall o gwbl. Maen nhw'n gofyn i chi. Maen nhw'n gofyn i chi beth sy'n iawn i chi. A fel i chi yn tymlo. A maen nhw'n trial cael therapi wedyn i helpu chi. O'n i wedi cwpla a o'n dod mas o'r office a o'n i'n siarad â Lydia. O'n i'n gallu gweld I could smell better, clywed yn well, colours, o'n i'n gallu gweld popeth. O'n i ddim yn gwybod beth oedd sŵn y glaw. Mae'r sŵn na wedi bod yna o hyd, ond mae fe'n glyrach nawr, mae fe'n... I chi'n byw nawr.